Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Zofisye Minister Finans i donn plis detay lo plizyer lanons ki'n annan dan prezantasyon bidze pour lannen prosenn. Konsey Minis i aprouv plizyer propozisyon. Parmi propozisyon pou annan en nouvo board ki pe ranplas de board medikal ki determinen si en aplikan i kalifye pour ganny benefis envalidite e dezabilite. Lasemenn Sekirite lo Semen i konmanse le 19 Novanm. I annan plizyer aktivite lo progranm pour promouvwar vizilans e anpes aksidan arive lo semen. Lenstiti pour Teknolozi fer en port ouvert kot manm piblik, paran e etidyan sorti dan diferan lekol segonder e sant profesyonnel in konn plis lo diferan kour ki sa lenstiti i ofer. Nou pas lo bann detay. Endividi ki oule antre dan high-tech farming oubyen servi teknolozi avanse dan lagrikiltir i ekspekte benefisye avek en don apard akse avek loan. Se Minis pour Finans, Naadir Hassan, ki ti anons sa demars ver teknolozi avanse dan lagrikiltir letan i ti prezant bidze pour lannen prosenn. Zofisye Minister Finans in elabor lo plizyer sa bann lanons ki annan pour fer ek taks pandan en konferans lapres. Zofisye Minister Finans, pandan en konferans lapres bomaten, ti remet lanfaz lo ki Fon Devlopman Lagrikiltir pe amande pour met lanfaz lo high-tech farming. Nou pe met en alokasyon an tou 63 milyon pour sa sekter high-tech farming anba sa scheme. E i pou annan en porsyon sa ki osi vin konman en grant pour bann endividi dan sa sekter high-tech. Rezon pour sa grant, se vreman ki pour konmanse en biznes high-tech, i annan bokou bann capital requirements at the start. Alor, i parfwa sa ki nou war i fer ki sa bann kalite metod i mwens pratike Sesel, se vreman sa kantite capital ki ou bezwen inject depi konmansman, i pa toultan en keksoz ki bann dimoun enterese kapab afford. Alor, anba sa scheme, nou pou met en porsyon ki pou vin konman en grant, e osi byen ki sa, zot pou ganny akse avek sa bann to lentere preferential pour eseye ankouraz sa sekter kontinyen devlope. An term definisyon high-tech farming, i kapab ase broad, i annan diferan kalite konsiderasyon, e nou pe asire ki nou diskit byen avek Minister Lagrikiltir ek bann lezot interested parties pour other stakeholders pour fer sa definisyon osi kler ki posib e pour ki napa okenn konfizyon parmi sa sekter an term kwa ki vreman ganny kouver lo sa scheme. Touzour an koneksyon avek en size ki tonm anba portfolyo Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, pour ankouraz lenvestisman dan lenerzi renouvlab, en lakonpannyen ki fer pert son premye lannen, gouvernman pe propoze ki i kapab deklar sa pert dan bann lannen swivan ziska 10 an, olye ki 5 an konmela pour bann lakonpannyen an zeneral, sa ki an Angle i apel carry forward losses. Nou'n war ek bann biznes dan renewable energy, se menm lo kote sa cash flow, konmsi ou war ki sa intensity of sa investment dan bann premye lannen i fer li en pe, konmsi san ki sa bann incentives i la, i pa fer sans pour zot actually envesti ladan. E bokou lezot pei, parey mon ti pe dir, i annan sa bann incentives, e i annan bokou plis incentives osi ki zot mete. Nou, nou'n dir ki i pour 10 an, e fixed amount, ki apre sa, by then, zot in kapab recover zot investment, e la, apre sa, zot ava kapab actually konmans pey sa tax gouvernman. Parey si premye lannen i annan sa loss 5000. Lannen answit i annan en profi 5000. So, konmsi ler mon pe dir profi, i basically lo kote tax, i sa taxable income. Nou pa dir profi. Konmsi sa taxable income i positive. Savedir, son lannen answit, mon annan en taxable income 5000 roupi, savedir sa loss from lannen pase, mon kapab carry li forward, savedir basically sa assessable income i vin zero. So, mon pa pe vreman, mon pey tax lo zero, me selman that's the theory behind sa carry forward losses. Touzour lo lanons bidze, bann nouvo biznes dan sekter lekonomi ble, sekter nimerik ek prodiksyon pa pou pey taks pour premye 5 an. Sa pou ankouraz plis lenvestisman dan sa trwa sekter. Nou'n war bann danze si nou focus zis lo en sel sekter. E mon krwar gouvernman in kontinyelman dir ki i enportan ki nou annan sa diversifikasyon dan nou lekonomi. E pour sa rezon, pour konmansman lannen prosenn, konmsi sa trwa sekter kle ki nou pe focus lo la, se lekonomi ble, lekonomi nimerik oubyen digital economy, parey nou konnen, epi sekter prodiksyon pour prodwi plis e redwir lenportasyon, e osi kekfwa ankouraz export. So, ki nou pe propoze pour sa, se i pou annan en tax holiday pour 5 an pour sa bann biznes dan zis sa trwa sekter. Ler nou dir tax holiday, se basically zot pa pou pey tax pour sa 5 an, premye 5 an. Apre sa, de ki sizyenm lannen i vini, zot pou bezwen pey tax dapre zot assessable income. So, otomatikman, si ou annan en profi epi depandan lo tax rate ki aplikab, i pou bezwen pey tax lo sa assessable income, so sa taxable income. So, premye 5 an, i pa pou pey okenn tax, me selman still i pou bezwen soumet son bann returns. So, alafen lannen, i pou bezwen al kot SRC, soumet son bann returns, me selman i zis ki konmsi anba, i pa pou ganny takse lo sa assessable income. Deza, Minister Finans, nou pe konsilte ek sa trwa sekter pour nou donn konmsi lekel bann, akoz menm lekonomi ble i en pe vast, konmsi pour nou focus spesifikman lo lekel sa bann ki pli priyorite dan sa sekter osi. E sa, nou deza an konsiltasyon avek sa bann minister responsab. E nou pou anons sa bann dan bann prosen semenn ki pe vini. Me selman, lo kote lamannman lalwa, most probably i pou en lamannman dan Business Tax Act, kot nou pou dir aprezan ki sa trwa kategori, bann kategori biznes ki pa pou bezwen pey tax pour premye 5 an loperasyon. Tax lo kontribisyon volonter dan pansyon par anplwayer pou redwir, sa se pou ankouraz plis kontribisyon dan pansyon. Gouvernman i toultan war ki enportan ki okenn endividi i vreman planifye son pansyon depi byen boner e ki i annan for konsiderasyon par tou dimoun dan zot kontribisyon pansyon. Alor, ki nou pe war an se moman anba sa Income Non-Monetary Benefits Tax Act, se ki bann kontribisyon ki bann anplwayer i fer pour zot travayer, i currently pe ganny taxed a en to 15%. Sa i vedir pa pour bann kontribisyon mandatwar a fon pansyon, me si en anplwayer i anvi swa fer bann kontribisyon volonter lo par son travayer, ou sinon dan en fon pansyon prive, sa ki sa anplwayer pou kontribye, i pou ganny takse a en to 15%. So, nou war ki sa i dekouraz en pe bann diferan antite pour zot pran par dan sa bann kalite kontribisyon volonter pour zot anplwayer. Alor, ki nou pe propoze, se ki nou pou retir sa tax 15% lo sa benefis ki sa anplwayer pou donnen pour son anplwaye, pourvi sa kontribisyon ki zot pe fer i vin mwens ki 8% saler sa travayer. Sa i pou fer ki nou anvi ankouraz plis bann anplwayer konsider sa bann kalite scheme kot zot pa pe zis kontribye sa ki fon pansyon i dir ou bezwen kontribye, me zot pe osi explore bann lezot laveni pour kontribye anver pansyon zot travayer. Par egzanp, kot fon pansyon, currently annan en scheme ki apel the Match It Scheme, kot si en anplwaye i le kontribye volonter 2, 3% son saler, sa anplwayer li menm li osi a kontribye 2 ou 3%, parey son travayer pe kontribye. E sa nou war i en keksoz enportan pour ede anver sa benefis ki sa anplwaye pou gannyen ler i retire evantyelman. E sa tax 15% i kapab vwar konman en keksoz ki dissuade sa bann anplwayer pour partisip dan sa bann tel scheme. E nou sorti lo size bidze, nou al lo size Konsey Minis. Gouvernman i annan lentansyon etabli en kad legal pour kree en komite evalyasyon ki pou ranplas sa de bord medikal anba Lalwa Sekirite Sosyal ek Lalwa Pansyon. Sa desizyon in ganny laprouvasyon par Konsey Minis pandan son rankont regilye sa semenn, alors pou annan en sel bord evalyasyon medikal. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki sa desizyon a ede anmenn plis lefikasite dan bord medikal. Dan lepase, ler ti annan bann referans ki ganny anmennen kot de lorganizasyon, sorti kot de lorganizasyon, Fon Pansyon, apre Lazans Proteksyon Sosyal, toulede lazans i annan dimoun ki prezant zot ka, swa pou ganny en pansyon boner, oubyen lot pou ganny lasistans sosyal baze lo rezon medikal. Sak sa bann lorganizasyon ti al kot en bord medikal, kot Lasante, me tandis ki ler ou regard sa kalite louvraz ki bezwen ganny fer, setadir en evalyasyon medikal, en louvraz ki standar, e nou pa vwar akoz ou pa kapab annan en group dimoun kot menm minister ki regard tou sa bann aplikasyon ki depi Lazans Proteksyon Sosyal, depi Fon Pansyon, i konnen ki si zanmen zot bezwen en lopinyon medikal oubyen evalyasyon medikal, zot al kot en sel landrwa. E menm dimoun ki pe regard bann ka, parski parfwa ou kapab ganny dimoun ki annan dezabilite, me ankor kapab travay, pa neseserman envalid. Alor, i byen ki menm dimoun ki pe regard tou sa bann ka, parski zot konn tou bann kondisyon ki aplik dan toulede lorganizasyon. Senpleman pou anmenn lefikasite. Konsey Minis in osi aprouv konstriksyon en sant pour let, parsel ek kargo kot airport. Sa sant pou fer ki prosedir mouvman kargo pou pli vit e i pou anliny avek bann standar enternasyonal. Sa i pou osi elimin risk kot keksoz i perdi oubyen i ganny mal plase. Sa sant i ekspekte fini ganny etabli ver milye lannen prosenn e servis lapos pou responsab sa sant. Ozordi ki mannyer i pe marse, se ou annan kot airport, par egzanp, kot kourye i vini, kourye laplipar i vin avyon, akoz i bann keksoz ki vin vit. Ou annan ou en pti landrwa, en lasanm, ki mon krwar i anviron 20 met kare, kot ler tou bann kargo i vini sorti dan avyon, zot separ, zot annan en prosesis ki zot separ sa ki zot apel kargo e sa ki zot apel kourye, ki bann lanvlop, bann parsel, etsetera. E sa landrwa i ptipti. Zot vreman kwense, zot pa ganny sans pour zot fer en louvraz apropriye pour kapab donn sa servis. Diferan lazans kourye ki annan Sesel, i annan DHL, i annan FedEx, i annan Lapos li menm. E tou dimoun i kwense dan en pti landrwa, mannyer pour zot fer stokaz osi vin difisil, e i pa alaoter ki nou ekspekte. Sa prezan an retour, i kree retar pour bann lazans ki bezwen vin rod zot bann keksoz kot airport. E nou santi pour dir nou devret pe fer pli byen. Nou devret, e ler nou regard dan larezyon, par egzanp, i annan bann landrwa kot zot annan sa ki apel en International Mail Center. International Mail Center, se en landrwa kot i deal plito ek bann keksoz lapos, pa neseserman kargo. Let, parsel, me an plis ki sa, bann keksoz ki vin kourye, ki pa lapos ordiner, bann keksoz ki pe vin vit. Nou panse pour dir si nou etabli enn ki enternasyonal, savedir sa ki pe pas ladan i pa zis pour Sesel, i kapab pe pas isi pour al dan en lot zirisdiksyon. Me selman i pas Sesel akoz koneksyon aeryen ki annan, i pli vit pour anvoy en keksoz atraver Sesel, akoz nou, nou byen konekte avek Mwayen Oryan. Alor nou, nou kapab konekte, dizon, dan Lafrik, Les Lafrik, par egzanp, nou kapab konekte zot byen. Serten zil obor, nou kapab konekte zot byen, nou kapab vin en sant pour mail avek kourye. I pou vin en valer azoute pour Sesel, parski i pou en biznes. Ozordi Lapos pe fer biznes mail normal, i pe osi fer kourye. Parey FedEx pe fer, parey lezot pe fer, DHL par egzanp. Ou konnen lide se sa sant, i pou en sant pour bann operater kourye. I pa pou en sant pour ou ek mwan al rod nou kargo, nou kourye laba. Par egzanp, si ou annan DHL, ou annan FedEx, ou annan Lapos, se zot bann operater. Sa se zot sant. Zot ki resevwar tou bann kourye ki vin lo bann laliny aeryen, depoz la, zot fer tou zot sorting ki annan pou fer, zot tir li, zot al kot zot sant. E zot sant, apartir la, zot a distribye korekteman, si nou annan kourye ki nou'n anvoye. Piblik pa pou al dan sa landrwa pou al pran kourye. Se pa sa lide. Se en sant pou bann operater ki zot napa ozordi vreman. Laba zot kapab annan zot prop biro, zot prop landrwa stokaz, ki ozordi dan en pti landrwa 20 met kare pa kapab fer. Konsey Minis in osi aprouve pour ki Sesel i gradyelman entrodwir lalwa pour sofgard komers Sesel kont deversman ilegal marsandiz, sa koni konman illegal dumping. Sa mezir pou protez sekirite alimanter nasyonal e redwir menas kont lendistri lokal ki pe devlope. Nou annan en polisi zisteman ki nou sey protez lendistri lokal. Me lafason ki ou fer li korekteman. E depi ler nou'n vin en manm Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO, an 2015, nou'n protez serten lendistri. Me lafason ou kapab protez zot bokou plis, se atraver lezislasyon. E ler ou annan en lezislasyon, ou lezislasyon i an akor avek tou bann konvansyon ki nou'n sinyen konman en manm Lorganizasyon Mondyal pour Komers, nou kapab, par egzanp, anpes serten prodwi ganny anmennen Sesel a en pri ba, ki zot apel sa dumping an Angle, senpleman pour touy marse lokal ki prodwi menm zafer, e apre zot elev zot pri. Sa se en teknik ki, dizon, en gro fourniser deor, i war serten dimoun pe prodwi en keksoz Sesel, prezan i anvi detri sa marse pour li anmenn son prodwi, fer desann pri, i anvoy tousala Sesel, marse lokal pa kapab prodwi lo sa pri, i kolaps, akoz tou dimoun pa sa ki pli bon marse. E apre, ler in fini touy sa lot, la i lev son pri. I en teknik ki apel dumping dan komers, e si ou annan en lezislasyon, ou kapab anpese ki sa bann prodwi i antre Sesel. Si ou napa lezislasyon, i difisil pour ou dir, parski laplipar keksoz ki antre Sesel pa bezwen permi pour antre. Si en dimoun i order, i met son pri lo la, i anvoye. Me si ou annan lezislasyon spesifik, ou kapab anpese ki sa i pa arive. Lakantite aksidan ki arive lo semen i kontinyen ogmante. Ankor sa lannen, plizyer aktivite pe ganny organize dan kad Lasemenn Sekirite lo Semen pour sansibiliz dimoun lo lenportans pran prekosyon lo semen pour evit aksidan. Lasemenn Sekirite lo Semen pou konmanse le 19 Novanm e pou enplik plizyer partner ki pe ede dan sa zefor pour asir sekirite lo semen. I annan en soukomite in ganny kree anba Road Safety Advisory Committee, RSAC, pour organiz aktivite dan kad Lasemenn Sekirite lo Semen. Bann diferan partner ki pe organiz sa aktivite i enkli lapolis, lasante e Konsey Nasyonal pour Zenn, SNYC. Georges Madeleine, ki sorti Minister Lasante, i chairman sa soukomite ki pe organiz sa bann aktivite. Road Safety Week i en aktivite ki ganny selebre enternasyonalman depi le 19 Novanm ziska le 25 Novanm, e dan tou pei, partou. E Sesel i pa en leksepsyon, ki vedir ki Sesel nou osi nou pou bezwen mont avek bann aktivite pour nou kapab selebre sa lasemenn. Le 19 Novanm, nou konmans avek SIFCO. Nou pou demann li pour li kapab demann avek bann religious denomination pour nou kapab fer mansyon dan bann seremoni relizye pandan sa weekend, le 18, 19, pour sa semenn sekirite lo semen. E avek sa lansman, i ava swiv avek en training pour bann diferan dimoun sorti dan diferan lorganizasyon. E sa training li menm li, i ava en pti pe lentrodiksyon lo sa safe system approach ki nou'n dir. Son Mardi li menm li, i ava annan sa konpetisyon pour bann zanfan lekol. E i ava annan son lansman Merkredi, le 22. La i ava sa zour kot nou ava fer sa komemorasyon pour nou kapab mazin tou bann dimoun ki'n ganny afekte avek aksidan trafik lo semen. E sa i ava en lanmes ki pou ganny fer kot Katedral Immaculée Conception. Son Zedi, le 23, pou annan en Road Safety Exhibition. I pou osi annan en similasyon ladan. Menm zour menm, lo Baie Sainte Anne kot Fire Station, Fire Station Baie Ste Anne avek Fire Station La Digue, nou pou osi fer en pti mini of what ki nou pe fer isi, savedir sa legzibisyon, e i pou annan kozri osi. Son Vandredi, i annan lansman Youth Road Safety Ambassadors, e sa i en progranm tre anbisye ki SNYC pou antreprann, e son Sanmdi ki swiv, li i ava en bomaten kot nou ava desann dan lavil pour nou kapab enterakte avek manm piblik ki dan lavil, koz en pti pe avek zot lo road safety, partaz en pti pe nou bann IEC material ki nou annan, and de fason kot nou ava kapab raise en pti pe awareness e mobiliz popilasyon dan bann aktivite road safety. Lapolis pe organiz serten aktivite pour promouvwar vizilans lo semen. Lapolis, an partenarya avek diferan lorganizasyon, avek lenstitisyon, nou'n deside pour nou kolabor ansanm, pour nou fer montaz legzibisyon e de similasyon. Sa legzibisyon, lobzektif se pour nou demontre en pe bann manm piblik, en pe laspe sekirite lo semen, e letan en aksidan i arive, bann troma ki en manm fanmir or zanmi i pas ladan, pour nou fer zot konpran en pe. Nou santi ki i mank en pe plis ledikasyon lo kote sekirite lo semen, e se pour sa rezon ki nou'n enkorpor li dan kanpanny Arrive Alive ki ganny fer tou le lannen. 2022 i lannen ki'n annan plis ka lanmor ki relye avek aksidan trafik pandan sa dernyen 5 an. Ti annan 18 ka rekorde an tou, e pour lannen 2023, depi Zanvye ziska lafen Oktob, in annan set dimoun ki'n mor dan aksidan trafik. SNYC pe osi organiz aktivite pour sa lasemenn sekirite pour ede redwir lakantite zenn ki enplike dan bann lanmor trazik. Pour sa semenn nou, le 24 Novanm, apartir 9 er, nou pou lans nou progranm pour bann zenn anbasader pour road safety. E sa nou pou fer li atraver en lorganizasyon enternasyonal, YORS, ki Youth for Road Safety. Nou ankor an diskisyon avek zot pour nou kapab etablir lafason, modalite ki nou pou fer sa training. Byensir, nou bann zenn pou fer li online. E nou pou lans sa, e nou pou konmans avek en group 15 zenn. E byensir, apre, nou ava kapab vwar ki mannyer nou elarzi sa. Road Safety Advisory Committee, sa komite ki donn konsey lo sekirite lo semen, pe osi enplimant en sistenm sekirite kot zot pou sansibiliz dimoun lo lenportans ki zot transpor i dan bon eta, pa depas limit vites lo semen, e ki pyeton e motoris an zeneral i servi byen semen. Manm piblik, paran e etidyan sorti dan diferan lekol segonder e sant profesyonnel in konn plis lo bann diferan kour ki Lenstiti pour Teknolozi, SIT, i ofer. Sa ti pandan son lazournen port ouvert ozordi. Ler zot in laba, sa bann dimoun in ganny sans obzerv bann aktivite pratik. Zot in osi konn plis lo lakonplisman ki SIT in fer pandan sa dernyen 5 an. Sa aktivite pou kontinyen demen. Sa i en larap koko elektrik ki serten etidyan SIT in fabrike zot menm. Enn sa etidyan i eksplik sa bann viziter ki mannyer sa larap koko i fonksyonnen. Nou servi plis bann firay resikle, bann boulon resikle, masin osi tou. Nou demont li, nou tir tou bann pyes ki ti annan avan, nou met nou bann pyes pour nou. Zanmen parey nou war la, nou relye sa bann bout ansanm, zis pour ganny sa bout larap. Apard sa larap koko elektrik, bann etidyan in osi fabrik en racing kart. Sa i en pti veikil ki servi pour fer paryaz. Annefe, bann diferan seksyon progranm kot SIT ti pe montre kwa ki zot fer. Servi sa, kraz bannann, sa fiber ladan servi pour lenz. Right? La, dan kote la, sa war en grill. Alim dife anba. Napa lafimen ditou. Ou kapab alim anler osi. La, kot ou met bann lekipman ladan, dibwa. Ou kapab servi dibwa dan, ler ou gard dibwa. Ou kapab servi. Nou'n rod LED lights pour nou kol deryer laglas. E sa i son remote, i annan en sensor par anba ki detect avek sa remote, e ou kapab sanz li diferan kouler, ou kapab dim li. Miel Payet, en etidyan lekol segonder Belonie, ti parmi bann ki'n vizit sa lenstitisyon. I montre ou konmsi ki grading ou bezwen gannyen, an zeneral ki zot bezwen pour antre dan sa lekol, kwa ki zot pou study, work attachment, e tel sa. Mazin pran letid la SIT? Konman en zenn, mon'n fini swazir ki lekol mon le ale. Selman mon ti le trouv en lentere ladan pour get en kou si mon pa trouv en keksoz enteresan, ki ti, parey si mon pa ganny Maritim, mon ke mon ganny SIT konmsi, pour mon pran li konman en lopsyon. Pandan sa lazournen port ouver, bann etidyan ti osi vann zot bann prodwi, tel ki larap koko tradisyonnel, laport e meb parey stoul, latab e shelf. Tou le lannen, SIT i organiz en lazournen port ouver pour zisteman montre kwa ki zot fer kot sa lekol, e sa lannen in montre son bann lakonplisman pandan sa dernyen 5 an, 2019 a 2023. SIT, nou'n ariv en lot lepa kot i konsern bann kolaborasyon avek bann lenstitisyon enternasyonal ki relye avek TVET. E osi, nou sorti apepre 10 progranm. Ozordi nou pe ofer 20 progranm a bann etidyan ki sorti lekol segonder. E nou en enstitisyon ki, pour le moman, nou'n ganny akreditasyon provizyonnel avek SQA. Nou pe travay lo son bann rekomandasyon pour nou, hopefully, lannen prosenn, nou ganny full accreditation. Nou ganny donasyon, nou ganny sipor pour plizyer lorganizasyon, nou annan kooperasyon, ankor bann progranm, e ki menm zot pe asiste nou pour nou bann etidyan. So, defi ki zot in rankontre pandan sa 5 an? Pour nou ganny nou bann Seselwa pour vin bann enstrikter. An term lakantite staff ki nou bezwen, nou pa ankor kapab meet nou kota kantite staff. E sa i enn, nou lenstitisyon pe al selebre tre byento 20 an. Nou bann lekipman ki nou annan, i demann repare, i demann ranplase avek nouvo teknolozi. E osi en travay for ki nou pe fer, se pour nou kapab atir bann etidyan ki academically well off dan bann lekol segonder pour vin SIT. Diferan lorganizasyon travay parmi PUC, Departman Lanplwa e Lotel Hilton ti osi la pour koz avek sa bann etidyan lo bann diferan loportinite lanplwa ki annan kot zot. Nou'n deside pour nou vin avek de trwa louvraz ki baze dan sa laliny ki bann manrmay in study, nou kapab dir. Par egzanp, nou annan planning, lo kote planning kot nou, nou'n ofer teknisyen ki nou konnen pour dir i annan zanfan, i annan etidyan ki'n study sa domenn konstriksyon, planning, teknisyen, zot kapab vini vin travay kot nou. E osi nou annan bann lezot post ki available, ki bann etidyan i kapab apply kot nou, akoz nou osi ofer training osi pour bann etidyan. Pandan sa lazournen port ouver, bann etidyan SIT ki annan en pe talan dan lanmizik ti egey latmosfer. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.